Mesdames, Messieurs, Տիկնակ Son եւ պարոնայք, Excellence, Monsieur Michel Aoun, président de la République libanaise. Լիբանանի Հանրապետության նախագահ Միշել Աունը։ Monsieur le Premier ministre d'Arménie, Պարոն վարչապետ, que de liens Հայաստանի Հանրապետության tissés entre nos deux peuples et quelle fierté de participer à ce 17e sommet de la francophonie ես շատ հպարտ եմ organisé ici մասնակցել à Yerevan. ֆրանկոֆոնիայի հայկագտնաժողովին, հաշվի առնելով այն կապերը, որ կապում են մեր երկու պետություններին, Madame la Տիկնայք եւ secrétaire պարոնայք, générale de la francophonie, պետությունների եւ կառավարությունների ղեկավարներ, Տիկնայք եւ la պարոնայք, relation première de l'être humain à sa naissance est celle qu'il établit avec sa mère et qui va déterminer sa langue maternelle. Cette langue Ծննդյան va le հետևող construire առաջի et կապը, le որը կապում է singulariser. մարդուն Oui, մոր հետ, au դա cours de sa լեզուն է։ vie, la découverte d'autres langages va le mettre de nouveau enrichissement intérieur. Եվ կյանքի ընթացքում սովորելով տեսնելով նոր լեզունել, Est un être dans l'être. մարդը հարստանում է, En connaître պարավելը։ plusieurs, c'est se multiplier. Et j'estime que dans mon pays, le franco-libanais est presque une langue originale de plus. Մեկից ավել լեզու իմանալը La դա rencontre avec la langue բազմապատկման նշան է։ française Ես m'a permis de կարծում եմ, mieux որ comprendre l'humour et la spécificité ֆրանկո-լիբանանյան hamotérociona համատեղությունը de la société française. մեծագույն հարստություն է։ Du coup, je pense en français quand je parle avec des Français, comme se plaisait à Ես dire l'empereur Charles Quint. ես հնարավորությունն եմ մտածել ֆրանսերեն, երբ խոսում եմ ֆրանսիացիների հետ, L'espagnol pour parler սովորել եմ à la իտալերեն, mer, որպիսի պապի հետ խոսեմ, L'anglais pour իսպաներեն, parler à ma որպիսի tante, մորս հետ խոսեմ, l'allemand pour անգլերեն, parler à որպիսի mes խոսեմ amis, հորաքրոջս հետ, le français pour me parler à moi-même. եւ ֆրանսերեն, որպիսի խոսեմ ինքս իմ հետ։ Le vecteur de la langue est le pont idéal pour relier différentes cultures et identités. Ainsi, au-delà de l'amour pour la langue française, Լեզվի la ուղղագիծը francophonie a pour objectif l'intensification du dialogue des civilisations, լեզվի de ուղղագիծը rapprochement des հրաշալի peuples կամուրջ է par la Հայաստանում connaissance mutuelle. քաղաքակրթությունների միջև։ De ce fait, la présence de la francophonie au Proche-Orient ne fait qu'affirmer cette solidarité avec la langue et la culture arabe. Այսպիսով ֆրանկոֆոնիայի ներկայությունը միջին արևելքում եւս մեկ անգամ հաստատում է այն կապերը, որոնք որ մեզ Et la միացնում են sixième իրար։ édition des Jeux de la francophonie en 2009. À l'heure 2009-ին ֆրանկոֆոն խաղերի des forces 7-րդ թվակման ընթացքում identitaires qui n'hésitent pas à flatter le sentiment d'exclusion et d'ostracisme. Plus que jamais, la francophonie doit affirmer sa mission de ավելի քան vivre երբեք ensemble. ֆրանկոֆոնիան պետք է հաստատի միասին Qui nous ապրելով réunit իր aujourd'hui me գերագույն semble արժեքը։ essentiel. De par sa société et multiconfessionnelle, le Liban est un monde en miniature. Après des années Լիբանանը d'épreuves, nous ներկայացնում է avons réussi à dépasser les tentations աշխարհի de vivre en soi. մանրակերտ, Le livre en commun et notre volonté à tous. միասնական կյանքը, միասին ապրելը L'homme est l'ennemi մեր de ce qu'il բոլորիս ignore et de ceux qu'il méconnaît. Percevoir l'autre avec մեր ses բոլորիս différences գերագույն et արժեքն ses է։ ressemblances Մարդը permet վախենում la է coexistence. նրանից այն ինչ որ չի D'où ճանաչում։ l'urgence de créer des institutions internationales spécialisées dans la formation et la diffusion du dialogue entre les civilisations, Սրան հետևում է les անհրաժեշտությունը religions et les ստեղծելու ethnies եւ տարածելու qui կազմակերպություններ, permettraient d'instaurer որոնք une culture de la paix. որոնք կտարածեն հանդուրժողականության société գաղափարները plurielle. եւ կհաստատեն Coexistent խաղաղության chrétiens et իշխանություն։ musulmans.
se partagent le pouvoir et l'administration. De par Մի l'expertise հասարակության մեջ, acquise որտեղ որ գտնվում par են ces մուսուլմաններ, ressortissants քրիստոնյաներ, disséminés à travers le monde et par la succession de civilisations et de cultures sur son sol au fil des siècles. Le Liban est un exemple unique. Լիբանանը հանդիսանում է մի յուրահատուկ A créé օրինակ, une académie internationale chargée de promouvoir de belles valeurs. J'ai présenté aux Nations Unies մի յուրահատուկ օրինակ ստեղծելու pour devenir le հանդուրժ siège ժողովրդականության officiel de l'Académie de l'Homme pour la կազմակերպություններ rencontre եւ տարածելով նրանց աշխարհով շուրջ։ et nous aspirons à ce que cette initiative soit Ես consolidée նախաձեռնություն par ունեցա la Միացյալ ratification ազգերի d'une կազմակերպությունում convention multilatérale. Votre ստեղծելու soutien et երկխոսությունների l'implication des institutions francophones ձևաչափեր sont եւ essentiels շատ pour կցանկանայի nous տեսնել permettre նրանց de réussir ce լայնամասշտաբ տարածումը։ Mesdames, Messieurs, Տիկնայք եւ պարոնայք, l'essor de la francophonie au Liban, pays qui reste la locomotive francophone du Moyen-Orient, ֆրանկոֆոնիայի ճակատագիրը est Լիբանանում plus important que Լիբանանը jamais au vu de հանդիսանալով la situation conflictuelle qui ֆրանկոֆոնիայի règne շարժիչ dans la ուժերից région. մեկը շրջանում։ Je me réjouis de la décision prise d'ouvrir Beyrouth un bureau régional de la francophonie pour le Moyen-Orient. Je salue Ես tous ceux հայտնում եմ մեծագույն ուրախությունս տեսնելով, որ Բեյրութում հաստատվելու է Je salue tous ceux qui ont տարածաշրջանային contribué կենտրոն à cette ֆրանկոֆոնիայի décision միջազգային en կազմակերպության, leur ողջունում եմ promettant l'appui այս nécessaire pour որոշումը soutenir la mission de ce եւ nouveau հայտնում bureau. պատրաստակամությունս À la աջակցելու question posée au grand Charles արդյունավետ se sentait français, ի il կատարածելու a répondu նախապատրաստական oui à աշխատանքները։ 100%. Et s'il se sentait arménien, il a dit oui Ara- à 100%. Անդրադառնալով Շարլ Ազնավուրի պատասխանին, թե արդյոք նա ֆրանսիացի է, ասելով որ այո, A du talent. 100%-ով Disparition de եւ ce հայ défenseur de la langue 100%-ով եւս française qui nous a laissé des chansons immortelles a affecté les Libanais qui le considéraient comme un կցանկանայի des leurs. հայտնել բոլորիդ, Perdre une որ langue est pour moi aussi douloureux que perdre un être cher. Aujourd'hui, la langue française Լիբանանի perd son բնակչությունը âme եւ sur les réseaux եւ sociaux. անձամբ ես Les խորը phrases վիշտ sont ենք ապրում déconstruites, Շարլ Ազնավուրի կոստի հետ phonétique et կապված l'orthographe de fin. Veillez à ce précieux héritage et le transmettre aux générations կցանկանայի venues. հորդորել et de բոլորիս, notre devoir. որպիսի Merci de շատ votre մեծ ուշադրությամբ հետևենք այս հրաշալի գանձին եւ փոխանցենք այն հետագա սերնդային։ Շնորհակալություն բոլորին։